Приветтери. Привет. Кэлбэтэҕин ырааппыт да манна. Дьыбатаам ырааппыт аха. Ыгыр хатааппыт ыраатта дьоттон. Дие. Үлэ-хамнас буолан. Маннык тэтаһалыкка. Бастакы консультацияҕа дьыл күнгүтүн өйдүүгүт ту? По-моему, Игорь консультациялаабыт уһа. Консультация буолбатаҕа ээ. Сразу тоқ Ити Инстаграмҥа суруйбутум дии. Ол онно буоллаҕына үс неделя буолан баран питтээбиккит. Икки, икки аҥар этэ, точно. Икки аҥар, чалаатык, икки аҥар диэҥҥэ үһүбүт. Уонна буоллаҕына сразу дьиэҕин ырбыкыта биекка. Объекка көсүүппүт Аха. Ону оҕолорбутун барытын соһун барыппыт, ону соһуйбуккут аҕай дьиҥ. Массыына тохтуур, таҕыс да таҕыс буоллар, таҕыс Бүппэт да бүппэт, биир-биир оҕолор таҕыс да таҕыс буол, от биир оҕолор сөкөтөҕөн да қаллар ин. Ол сэргэлээххэ этэ. Сэргэлээххэ ол онно көсүүппүт сразу объекка, ол не беда объект көрбөтөхпүт ээ. Атын компанияларга сылдьаммыт. А, да? Консультация но Маннык офистарга кэлэн консультацияланан Экскурсия инди курдук А так экскурсияны сылдьыбатахпыт, ону соһуйбуппут аҕай бу объекка билин кэлин диэбиттэрэ. Кычыта объекка бараһа хоһуйбут диэн соһуйбуппут. Валера тон биһиэхэ хасыһын даҕаны ыалдьыттыы кэлэҕин дии. Хас кэллэҕин аайы уларыйыылар бааллара буолуо. Оттон планировкабыт ону курдук турар. Таларбытыгар компактнай оҕус размердаах оҥоро сатаабыппыт дии. Видео көрдөххө хадара дьиэбитин маннык улахан оҕус курдук көрөллөр быһылаах. Уонна кэллэхтэринэ ээ маннык компактнай баҕайыбыт да диэччилэр игин. Киирээти кытта кыракый прихожай, гардеробнайдаахпыт, бу өттүтэ гостинай, столовай, кухня, уонна буллаҕына бу өттүнэн ваннай, уонна бэйэбит хоспут. Арба хоспутун көрөр иккин диэх, хоспутугар киириппит дии оҕобутуттан көрөммүт. Көрүөххэйин эрэ Хоспут эмиэ оҕолорбут хосторун курдук кыракый размердаах, где-то 9 квадратных метров ди. Аха, бу кыракый хос буолан буллаҕына маннык хайыаххын баҕараҕын дии. Туох эрэ маннык изюминка оҥоруоххун баҕараҕын. Наар буллаҕына хас биирдии хос бэйэтэ характердаах буоларын курдук хайыыбын хэп. Киһи ис дууһатын отражайдыр курдук дии. Ол иһин биһиги хоспут бу маннык өҥнөөх. Истиэнэдэ бөттө маслом хоппутум, гаппа, туох чэнтэй черный графит диэн баһылаах этэ. Только наһаа буккуйбаккабын эрэ. Отон хара буолан хаалыа диэммин. Орону Егор бэйэтэ оҥорбута бу буоллаҕына аннынан трубы канализации бараллар һэ. Канализация, труба отопления бараллар. Ол иһин бу маннык туох оҥорон биэрбиппит. Быстып оҥорбуппут, онно оннугар кистээбиппит турбабытын көстүбэт. Көстө дьарын сөбүлээбэппин. Инэн бардаа дьине баанна барбыттар. Короба итинне кистэнэн Бу тур. кэнники оҥорбуккут коробун или Вообще бартын кэнники оҥорбуппут. Бу ата в целом хас квадраттаах тем буоларый бу хоспут? Аҕыс квадратный метр курдук буолан тахсар. Буолуо. Исырааһынан. А так 3 на 3 диэн буоллаадьы, 9 квадратный метр исырааһынан онтон кырдык кыракый. Онтон биһи манна утуйар эрэ киирэбит. Холобур биһи зонабыт. Телевизор көрө хиннинабыт. Бу өтүөр сылдьабыт, оҕолор зоналара иккис этээскэ бар. Онтон киирбиппит, көрбүппүт, онно туох теханаабыккытый в целом? Ото сөбүлээппит көрбөтөх буолбут бу дьиэн дьэ хайда тутулла турарын. Дьиэни көрөн бараммыт сөбүлээбиппит. Ону Игордин эрэ кэпсэппиппит. Эн ону как бедный родственник ханна эрэ хаама сылдьыбытым бытта. Игордин чубата кэпсэппиппит. Аха, эн биһиттэн ол чугаһаабатаҕын дьэ ону билсибэтэх. Оттон дорооболоспутун онно ханна эрэ ону ити гараж аттыгар хаама сылдьыбытын идиини маннык гына гынаҕын тоҕо эрэ мин наһаа сойбутум. Телефон испытайым буолар. Тоҕо кэлбэти инди ханаабытым. Атын Инстаграмҥа петти хырытты меня. Анто буолу, ону Игордын кэпсэбиппит, оттон баатын Көрдөрбүтэ, дьиэһин киэлкилэрин көрдөрөн. Дьиэһин көрбүппүт, планировкатын көрбүппүт. Ди. Оттон бу участок, улахан участогы үс гына араарбыттара, диэх межевание буола турбута. А так буоллаҕына сделкабыт августка ааспыта. Ол онуоха дылы тэһини кыта кэпсэһэ дьиэппыппыта. Бу проегы сөбүлээтим диэн. Ону таһаама сөбүлээбитим диэн ити проегы көрөн бараммын. Страницалар бүгүн ити таһаарбытым. Бу, бу проект сөбүлээтим диэн. Э, Инстаграмҥа ха. Уонна Плюс, плюс туруорбутум быһалаабыт. Плюс туруорбутум, онтон өссө хуруйбутум. Чэ, короче, бэйэм настырына олох хуруйбутум. Ол кэнниттэн ыйыппытым дети крышатын өҥүн. Да. Крыша өҥүн наһаа өйдүүбүн, тойо хаатын компаниялартан ыйыппыппар буоллаҕына ти барта шоколад, там кыһыл, сигнальный синий индия курдук этэ. Хадер мин серия баҕарар буллаам дьэ. Оны эһиэхэ хуруйбутум, ыйыппытым дии. Крыша өҥүн хайда баар оҥорохпун хөп аха диэбитин дии. Уонна хантан эрэ туохтан интернеттэн булан ылбыт палитратын ыыта охсубутай. Ону вау дии санаатаҕым. Короче, маннык этэ, онно Игорь миэхэ эттэ, короче, Инстаграмҥа бүгүҥҥэттэн эн эппиэттиин диэбитэ. Хорошо диэтаам дии. Уонна эппиэттэлээбитим, оттон плюстар ынырык элбэхтэр. Кини холото суох плану көрбүтүм. Икки неделя тээҥҥэ даҕаны туохтары хайыын да уже тутта сылдьаллара буолуо диэн. Дьалан эппиэттэлли. Ыыттым, хайаатым, по скрипту бу барда. Онтон эн крышатын Игорь квартиратыгар олоробун була. Ороҥҥо сытабын, короче, кини ноутбукка туох оҥоро, смета оҥоро, короче. Ону олорон Игорь, а, биһиэхэ ханнык ханнык өҥ баарый диибин була. А, барыта баар. Хорошо. Ону Гуглтан хачайдаан маны көрдөрөбүн. А, көрдөр. Ону эйиэхэ харазыгыта эспитим ол ону. Интернеттен ылан ыыппытым. Вот, ол сразу точку турар. Проект, проект все это, оно крыша туга точка. Ага. Бу насчет арки ыйтлаһык маарон. Оны токуйду иликпин. Били холобура эрдэ Агылаах этэ. Аннаах этэ. По проекту, да? По проекту булаана аан баар этэһэр. Ону булаа мин киирээти кытта булаана ити кыракый размерин билэр булаам ди прихожайбыт. Ол иһин оннук улахан оҕус буоларын курдук гына ылан проектын ылаттара эспитим ди. Более чтоб просторно Аха, киирээти кытта маннык киһи маннык киһин просторно ди. Аан турар өтөлөр тугуй кыракый олох коморка кирдим дьаһанабын ди ол иһин һэр. А так, конечно, биир өттүнэн куһаҕан туйха кыһын тымныыга дьэ аан аһылыннаҕына тымныын бартаман Өр баҕай аан аһыллан турдан элбэх киһи кэллэҕинэ билиннэр. Ото биир киһи кэлээ билиннэрбэт. Аан аһыллан төһөнөн аһыллан турар да чонон тымныы киирэр буоллаҕа дии. Вот ол иһин улахан прихожайдаах буоллаххытына хабаарын диир курдук. Гостиныйбыт сырдык буоллун диэн бохоор улахан түнүктэрэ. Бу просто панорамные окна диэн буолбатах, бу просто большие окна диэн. Метр 20 на метр 80. Сырдык буолун диэн. Сырдык. Кстати, мен билигин биир легенда, э, миф баар. Манна бу анан арыллабыты. Көрөннөрү бу табаарыстар. Манна кэлин кэлин кыбыстыма. Шпорос диэн бу маннык буолар, сэр табаарыстар. Уонна бу тас өттүтүттэн били иилиллэр диһанылар дьоннор. На самом деле это не так. Дело в том, что вот внутри иһиттэ турар. Ону хорох дьонно билетеллер. Эс манан туоҕунан били изолента да сыһара эстахпына дииллэр. Иһигэр сылдьар, мэһэйдээбэт хууйарга киттиибэт хаһан даҕаны. Иһинэн ханнык эрэ тугугар ди камератыгар уган кэбиһэллэр. Проегын ото уларыппыппыт те сразу маннык тугу. Вот эти типовой была де эһиэнэ. Ол онно биһи оҕолорбут түөт оҕолоохпут де. Ол иһин барыларыгар кыракый да буоллун, аны хос хайыахпытын баарбыппыт. Бюджеппит кыракый этэ. Онотон бу биһи хаччытынан да хөп түбэһэр этэ. Атын проекторы көрдөххүнэ аҕыйах баайа хостоох буолаллар де. Две комнаты диэбиккут. Хада оҕолорбутун барын разнополойдары биир хоско иһимиэхпит ди. Онно бу олох оруобун хөп түбэспитэ. Кыракый хостор, зато у каждого отдельно де. Туга, кстати, туга сыаната диэбиккэ, мин нар барыларгар 3 миллион 600 либо 3 миллион 800 диэн точная хай. Хас сумма тупупутуй? Бэйэбит отоплениетын ыппыппытта ди именно эһиэнэ Ключ тутулута. По-моему, аҕаҕыт хороҕун эмиэ оҥорбута баһылаабытта тугуннара да. Аанын аанын биһи туруоппута. Ааны иһэ туруорбут. Ааны бартын иһэ туруорбуккут, түннүктэри тохтообо туруорбуккут. Онтон иһинээҕи те отоплениеты нин кытта тоннушу кудук таххар. Под ключ буоллаҕына те отоплениета, радиатордара, там котел игин. Биһи хаска туппуппут. А так эһиги туппуккут 2-900 курдук этэ. Уу, туттааччы 800. Даже да. 2800 курдук где-то что-то что-то было это ага. Билигин билигин материалыгар доччу булбатты. Онто ха ол бириэмэ биһи ыксааппыт аҕай дии. Эһигини эмиэ ыксаппыппыт аҕай бытта хүрбэ сыл олох аҕай оһохтоох тутабыт дии Хайан да килэтэ. Дьиэбитин түргэн баайдык сдавайдан кэспит арендаҕа. Уонна бу такмакка көһөн кэлбиппитчи. Үрдүттэн ээ көрүөхтаатым дии үрдүттэн олорон контролируйдуур курдук гына хүрбэ сылга хайаан даҕаны тутан бүтэҕит диэн. Тойоххо хүрбэ биир сылга явно сыана барта үрдүүр диэммин. Ыксат ыксап буолбутум дии. Манна киирдэххэ столовойбут бар. Столовой диэн оттон семья эмиэ мустар аһыыр сирэ буолар дии. Бу штораларын, туохтарын, дизайнын барытын Маша бэрт токуйдуур. Шторабыт сотору-сотору круговорот буолар. Ол аата? Ол аата биирдэ кэллэхэ бу штора манна турар буолар, биирдэ кэллэхэ онно турар бу диир кытта. Отон бары манна стол эрэ турар булаадьы. Эмиэ булааны хосторбу курдук кыракый площадьтаахтар барыта. Олох биир дааны лишний пространство хоох биир дааны лишний сантиметр диэн. Манна аһыыбыт, уонна өттүтүгэр кухня. Кухнябыт эмиэ компактнай, эмиэ где-то аҕыс квадратный метр курдук буолуо. Мин бириэмэни ханнык атарарбын сөбүлээбэппин кухняҕа диэбит курдук барыта түргэн оҕустук астааһын хайаһан иин диэбит курдук уонна манна кухняҕа олорбот буолаам дии барыта аһаҕас ол иһин барыта биир пространство курдук манна ас эрэ астыыбын посудомойкам духовкам индукционная плита индукционная плитаны ылаһаттаан хаамай түргэнник буһарар уонна безопасная плита дии саныыбын газ дьиэни олох билээбэппин уонна бу двухдверный холодильниктаахпыт. Бутишка. Бу истиэнэбит гипсокартон каркаһынан оҥорон Егор Булан на плавающем каркасе оҥорбута. Дьиэ түстэҕинэ маннык түһэн иһэрин курдук тэбистэҥҥэ. Аха, обои уонна бу туох закаленное стекло туохтаах. Туох фартуктаах дииллэр. Бу түннүк төһө туһанаҕыный түннүгү? Оттон урут буоллаҕына манан көрө олорорго үчүгэй. Манан итиннэ эмиэ аһыыбыт верандабытыгар. Верандабытын билин көрдөрүөхпүт. Бу манан аһан бараммын чаннык биэрэр. Иикирдээх эһити биэрэргэ үчүгэй. Бу манна ровно не остуол турар ди билин көрдөрүөҕүн. Аха. Онуттан манны хырдык манан сыйарга, хайырга. Бастакы этээс темата инник. более природные оттенки стенетин тугунан даҕаны холобур манна хото иликпин хотор да буоллахпына хадара маннык лессирующайынан кроющайынан буолбатах хотохпун баарым лессирующай диэн ол маннык тонировочный курдук кыракый оттенок биэрэр атак мас көстө сылдьар буолар аха оннотон бу үүнээйилэрдээх индиэбит курдук кыһыммыт наһаа уһун дии сайыммыт кылгас ол иһин маннык киһи мас дьиэҕэ олорутун үөрэрин курдук маннык живой оҕус буоларын курдук хайаабыт дизайнаабыт Дьоннор туох диэн ыйытааччылар өссө ванна үчүгэй дуу, душевой үчүгэй дуу диэн. Эмиэ киһиттэн зависит барыта киһиттэн дии. Биһи холобур булана оҕолорбутун уйуохпутун наада буолааччы. Кыра оҕолор дуста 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 буолбаппылаҕын дии. Онутун биирдэ эмит бэйэбит полноценно ваннаҕа хатарбытын сөбүлүүбүт, ол иһин ванна турорбуппут. Ванна ылбыппыт хэп, тойоххаттан итинник оҕолорбутун сууйабыт, бэйэбит таҕан олорорбутун сөбүлүүбүт диэбит курдук, онон душевой стойка. Простой. Бу дьиҥинэн кып-кыракый хос ээ. Үс квадратный метр курдук. Үс квадратный метрэҕэ бу ваннайбытын батарбыппыт, раковину уонна булааны бу унитазпыт диэбит курдук. Учаастакпытын көрдөрбүппүт дии, биһиэнэ буолбатах буоллаа дии, өссө ол киһи киэнэ буоллаа дии. Ылар кэтибит, аҕалан көрдөрбүппүт. Бу манна тутуохпутун баҕарабыт диэн хе суолун көрбүккүт, мас киириэн хөп туһуохтуйун диэн игинсэ. Ол кэнниттэн Проводка баар этэ. Түһэн аҕай турбута диэн. Онно туспа историялаах. Ото аха ол квартирабытыгар ыҥырбыппыт. Ону түһэрсибиппит, ол кэнтэн эмиэ кэпсэтэ сылдьыппыт диэти. Өр баҕайы процесс буолбута дии. Бааннар наһаа өр наһаа өр таппыттара дии сбербааннар. Аны буоллаҕына ити поручительбыт буоллаҕына балтым кэргэн этэ. Кинилэр квартираларын залог биэрбиппит, ол бириэмэҕэ туох диэн суох этэ. Поручитель Поручитель суох этэ, да? Залог эрэ ылыахтаах этилэр, хэп. Аны ипотека хадьар квартираны ылбат буоллахтара дии. Ол иһин ол ол балтым кэргэнэ эбээтин квартирата этэ, хэп. Ону генеральный доверенноһынан хайааммыт оҥотторбуппут, аны ол киһибит командировка көтө албыта дии. Ону кэлэн ити хайаан да баар буолуохтаах диэбиттэрэ сделкаҕа, ону ол хаһан командировкатын икки неделя командировкаҕа сылдьыбыта дии. Аны ол Гольцовпут бу участок атыылыыр киһибит Краснодар киһитэ буолла дии. Красноярскай буолла? Манна олоро сылдьыбыт, но Краснодар көһөн барбыт этэ. Ол кэлэ сылдьар буолла дии. Өр баайа мачайдаһан мачайдаһан сентябрьга биирдэ сделкабыт ааспыта, уонна сентябрь бүтэһигэр биирдэ хаччы түспүтэ. Онно ону главное успейдааппыт диэн хэп ол бириэмэҕэ оформи гынан бу былаана бата зона затопления болан хаалбыта дии. Успейдаан разрешение отон уведомление о начале строительства биэрбитэ кини. Анараа ол киһибит аха наада диэппит биһи туохха тутарарбытыгар. Ол иһин былаана август саҥата биэрбитэ уонна буквально 16 күнүнэн уже зона затопления болан хаалбыта. Зато разрешение бабы литер уже по факту. Спокойно туттубуппут. Онтон тута сылдьаммын эмиэ куттаммытым бытта. Тойоха бу икки учаастак атыласпыппыт. Биирбит 11, биирбит буоллаҕына түөрт аҥаар этэ. Онтугуйбут ааспатаҕа. Кинилэргэ уведомление хоох буоллаҕа дии. Бу улахан учаастагар уведомлениелаах этэ, ол иһин хатаан туттубаккыт диэбиттэрэ. Хас биирдии хоспут түөрт оҕолоохпут дии. Хас биирдии оҕол буоллаҕына бэйэлэрэ хостоохтор. Онно буоллаҕына мин подругам Оляттан маннык туох чиэннэритин кинилэр Family Good. Аха, Family Good-тарга бу панолары хакастааппыт. Дима, Коля, киһи сыспат ким ханна бар. Улахан олбут аата Коля, кини болаан отон подросток болаар сылдьар. Болаар компьютерга оонньуурун сөбүлүүр аха. Оонньуулары уонна джойстик. Олорулар эбит ту. Хосторбут эмиэ аҕыс квадратный метр ди, бураҕын көрбүппүт. Биир оҕоҕо миэстэтэ баар. Бу боччутугар бараларыгар орон турар. Коля Шкаф турар, компьютера, игровая зоната. Үлэлиир рабочая зона. Руктааҕа. Бу хоһун бэйэтэ хоммута. Туохтары оҥорор. Саалары. Саалары. Туоҕар букунуй Коля. Ну, винтовки. Бу дьэ. Ондуктар хамсыыллар игин. Заряжаются, игин. Бэйэтэ билэр. Уонна бу пластилина олох ханна баҕар соһо сылдьар. Пластилинан. Пластилиннаах утуйар, пластилиннаах турар, пластилиннаах оскуолаҕа барар. Аха, инник творческай оҕолоохпут. Били напрямую үлэлэһэр буолан били дьон учаастак көрдүүрүгэр көбүс көнө учаастак көрдүүр. Били олох ынырык идеальный. Итинник участоктар сатал эрэ диэки бааллара буолуо дии. Син бааллар только сыаналарынан үрдүк пай били туох атыыһыт сыананы бэйэтэ туруорар буолан. Холобур, били атыылаһан бараммын ол ону көннөрүө миин диэн били санаалара суох. Дьон үксэ ылла даҕаны дьиэ тутуннум ынырык идеально сибэкки үүнэн киирэн барыа, мас үүнэн киирэн барыа бэйэтэ яблоня үүнүө диэбит курдук ону ханыыр на самом деле буотах бу барытын Оттон холобура с нуля барытын оҥоруохха наада диэн эһиги бааргыт була дебутта. Биһи мы любим трудности ди. Хама инник участок. Бу участокка бастаан кэлэн мамочки баппын маны ди ханаабыт мен хантыр кете ди. Антон хады оскуйда. Умайал бу дьиэтэ, онон барды бөх этэ, олох свалка курдук этэ ди бу участокпыт. Тоҕо роску үүнэн турар инда. Онтон интен чэпчэки бу баппыт диэт аҕа Уонна кэнники оскуола көстө көстөн Оттон да билбэт иппит оскуола баарын. Көстөн турар. Тоҕо көстөр этэй холта. Да. Эти туох эрэ баар быһылаах диэн алба көрбүппүт буолуоча. Оттон бу кини перспективатын Егор талбыта бу учаастагы. Мин бу учаастагы ылбаппыт диэбитим. А так атын участоктар кыракый баайы этэ. Бу улахан булаадьы 16 сотка. Аха. Уонна инник оҥоруохпут барты сүйүк буолуойун диэн хайаан да ылабыт диэн кини туруорсан ылбыта. Олох кэмсимэппит. Кэмсимэппит, конечно. Аха, чуп-чугас куоратта. Билигин ата уже манна атыыламматтар быһалаах те. Ата атыы атыыга тураллар. Дьиэлэр атылыыллар. За наличку лахан да, Ипотека ипотеканан уже. Аха, оннук буолаа И эбэтэр буоллаҕына дьоннор тиэрдэттэн уведомление о начале строительства ылбыт буоллахтарына туттуохтарын сөп. Кыракый хоспут, эй, кыракый оҕобут хоһо, Дима, Димоська хоһо. Буоллаҕына хоско утуйбат. Пока кыракый буолааччы тааһын таҥа туолбута. Ол гынан баран манна хэмбир уруһуйдуур, оонньуур деген. Самый уруһуйдуурун сөбүлүүр? Уруһуйдуурун наһаа сөбүлүүр, пластилиннары сөбүлүүр, бу ону маны фантазиялар фантазиялара оонньуур. Орону кини кыра оҕо буолан пока маны кыракый тематическай, маны реклама курдук оҥорбуппут. Ыстык баайы. Бу кыра оҕо хоһо буолан маннык яркай оҕус туохтаах разноцветная. Каталогай. Халлаан күөх. Оҕолорбутугар еще баайтык туох бөҕөтө биэрэр эбиккит дии. Творчестволарыгар творческое пространство диэххэ. Сайталарыгар Ага, Хаар түспүтүгэр хаалаабыппыт да, по-моему. Хуох хаар түһэр этэ. 13 октября этэ. Бастакы күн устурууһа хаар түһэн иннинэ этэ. 13 октябрь этэ бутта. Онно хаар түһэ илик этэ. Халаас баҕайы буолбута. Мин күн аайы үҥэр Ол күн этим. халаас баайта, кстати. Кыһын эмиэ халаас баайта. Этэбин, маннык этэ. Почти. Маннык этэ. Эля уонна Лена дьиҥинэн разницалара балтараа эрэ сыл луҥката наһаа атыттар дии. Бэйэлэриттэн улахан кыыспыт хоһо, Эля хоһо, Элябыт хоһо бу маннык кыһыл, халаан күөх диэн хайааппыт. Бу билигин күн ити өттүттэн буолан сырдык оҕустук коппут дии. Уже розовайын сөбүлээбэппин диэбитэ уон астаах. Ол иһин былаана пока наһаа хараҥаны эмиэ хараны иһин сөбүлүүр буолбутун наһаа хап-хара гына краскалаан кэбиспэт буоллахпыт дии диэммит. Улаана эмиэ халлаан күөҕү хайааппыт, ол гынан баран ярко спун диэн кыһыл өҥү эбэн биэрбиппит. Үөһэ потолога ленточка ыйаабыппыт. Ыскааптаах кыыс буолан ыскааба улахан оҕус. Таҥаспын элбэх, да. Самодельнай оронно, кыра столлаах, урука хайаан даҕаны да оскуола үөрэнээччитэ буолар Эмиэ уруһуйдуурун сөбүлүүр, илиитинэн наклейка оҥорор, оннуттан билигин улаатан эрэр буолан косметиканы интересуйся гынар дии. Билигин косметикалаах Урут күтүк барыта розовый этэ, да, по-моему? Бу эмиэ розовый түс этэ. Уларыйбыта хасса. Аанын эмиэ туоххалаан күөхтэмэ краскалаабытым були. Короче, били тута харытахпыт те женское счастье Ага, ага. Аны аны хэмэҥҥэ диэбин. Ха, хахан тахан. А, би неделянан тахал. А, хорошо, Мария, ехариевна. А, ровно би неделянан тахалар. А, вот аныгыс вторникка не А, хорошо, когда Вторник буол. Хайасын тахалар да, антон уоттарга хасын хаата. О, хох наманы өссө үлэ билинне үс күн бар. Антон ехариевин, короче, оннук уһаан-уһаан, короче, антон Баста үстө көттүк уһаппытым де. Де, хос-хос жестко уһаппытым. Хаттын нербин дээрбин мин уже ол ол онно. Антон ол биле Аны оскутаары тиийэн кэлбикки бытатакмакка. Аха, антон элбэхтик. Биһиги ханна да куоппатыбыт, биһи барбыт диэн темаҕа ти. Билбэппин хайы кэлбиппин. Мен просто батыган. Кэлбикке кэлбикке. Ону Игорь оҕотун көрдөрбүтэ эн раз еще бай буолаабыт диэн каракы оҕону көрөммүт деген. Анна биле туох де. Короче, ол уота тута хараттахтарына, били биир уолу, хотя бы биир киһини тем устурустата турар. Ага. Устурусту турар. А, уоттар бүгүн таастылар, эйэхэ аны эрибин кыһырбытын наһаа дии. Да, биир устурусту. Тугун хаджаатани устурустур э жааппытта иннибитим да. Они бир киһи тиде хайы жарыта бутта. Ити бригада что ли Индиана Биир штука киһи да. Оны спортивный костюмна хэмэн хама жарыта бутта. А так уоттар хайдахтары бригадалар. Ханнык бригадалар? Бригада. А, Эпикки пытта, туох диэбиккитти, уолаттар кыта кэпсэтимэн диэбикки пытта. Миигин наһаа нервинэй чүөчэ лучше кэпсэтимэ диэбикки пыһылаах, ол иһин уолаттар эй наһаа кыбыстанньаннар ол киниэр кыта кэпсэтимэ диэбиккисэ, ол иһин мин кэллэҕим аайы киниэр бар куотан бараалаллар этэ. Ол иһин хэмэлэр кыта кэпсэппитин хэмэним олох буруйдаах киһи курдук аллараа көрөн баран турар этэ, ох, аһаа, эрэ диэбикку дэппиттир этэ диэ. Игорь миигин эрэ кытта кэпсэт диэбитэ. Туох эрэ замечаниелаах буолахына уолаттарга баһаалыста этимэ хомотума диэбитэ. Миигин кытта кэпсэтэр буолаа диэбитэ. Явно не диэбитэ дии Егор. Ол иһин Игорьга эрийэр этим дии. Ото тугу эрэ маннык тоҕон хабытааннары иин диэбит курдук ким буолуо. Оны биир үчү үчү бай уол баар диэбитэ күл күл буолар. Наһаа наһаа смешнойдук күлэр уол баар диэбитэ. Баня, баня, баня. Күл да күл буолар этэ. Төкүнүк уол. Төкүнүк уола. Аа, бо бо баня көкөрүдүөр. Аха. Оннук бай юмордах бай. Хаалаабыта. Түргэн баайдык. Түргэн туппуттара декабрьга уже киирбиппит дии. Декабрь 27-го киирбиккит, а? 29-го. 29-го. Эй, вообще лохо будет. Ага. Саҥа дьыл иннэ киирэн. Отоплениены ыыппыта Егор. Эһэ бүтэн барбыккыт в начале декабря этэ дии. В начале декабря. Ага, седьмого им быһылаах этэ дуу. Бүппүтэ барыта, онтон бу отопление тардааһына, уот тардааһына иин этэ. Тымыс тымныыга, декабрьга. Туох, кстати, уута эн төһө тахсыбытай да сиик? Сигэ ой наһанырык буолаа дии. Кыһыҥҥы запуск буолан туох кудугата бастаан маннык отопление буолбутугар зимнее царство Ити тугу пушканан итите итите маннык үлэни оҥордохторо дии. Истиэнэбит барда хаар этэ дии. Бу түнүктэрбит барда муус этилэр дии. Ону зимний запуск онон кутталлаах. Куһаҕан буоллаа дии дьигин. Ото биһи ханна да барарбыт суох. Тойоққа дьиэ снимайдан олорор булахпыт дии. Оны дьиэбит наһан ото сел олоруохпут этэ дьигинээн. Эти сааска дылы наһан ырыктымныы дьиэ түбэспит этэ дии. Бэргэһэлээх утуйар этибит ол дьиэбитигэр. Халлаан тыныйдаан айа дьиэбит тымдьа тымньа иһэрдэ. Аха, олох иккис этээскэ бэргэһэлээх утуйар этибит, бастакы этээскэ олох уу тоҥо этэ дии. Ол иһин лучше бачча дьиэлээх буолан бараммыт лучше дьоннору хайааммыт аха отопление уже газпы киирдэҕэ дии. Гааһы эрдэ киллэрбиппит дии гаражпытыгар. Ол иһин бу дьиэҕэ дальше таппыттара уонна запустаабыттара. Уонна кэлэһэ дьиэбиппит дии запустаан баран. А так, конечно, бастаан киирбитин хат үөрдэхпит, неужели бу биһи дьиэбит дуо диэн. Уонна оттон банник курдук олус сауна этэ. Да? Аха. Барыта ипити дьиэбит ытыы турар, киһи хатаан туйбат этэ. Ото ханна барыахпытый, лишь бу тоҥмот эрэ курдук дьоннор сразу кэллэхпит дии. Матраста. Ол оһохтон буотах буоллаа дии. Барыта влажность буоллаа дии, сик буоллаа дии, сик. Аха. Ону биир түүн токуйдаан бараммын тугун алларый диэн. Тим маннык истиэнэҕэ форточка им бар буоллаа дии, улаханнык көмөлөспөт. Тоҥо алар буоллаа дии тахха-тахха. Ол иһин буллаана осушитель диэн баарын көрбүтүм. Ону дыныыстан. Час курдубута дии. Вообще биир час иһигэр ылан түүкээн иһэр этибит. Хас да литрэ. литрэ хайаабытайда? Ой, инок элбэх булааччы. Күҥҥэ примерно бастаах буолбутугар күҥҥэ где-то аҕыс-тоҕус литрени хомуйар балааты. Дии? Аҕыс-тоҕус эрэ литрэ буолбата, хаста да кутар этибит дии. Даже больше Тахха-тахха бут курдук буолар этибит. Наһаа элбэх этэ. Бу нина этитон тугу газовай туох чилери. Пушканан ити тэһэдьибитин буоланнарын ол барда хайаан игин онон мас бэйти инчэҕэй мас булаа ди сииктээх. Ол иһин була лучше бириэмэтигэр туттар ордук эбит инник рискуйдаабакка эрэ зимний запуск ини курдубатаххына оттон хытыйан таххын иһэр булаа дьэ куһаҕан баты сиигирэр. Биһи осушительбыт ыламмыт хайаабыт. Саас проветривайдаабыт. Онтон дьэ шүйдүк курдаҕа ди бэйти. Оны ханапаахы тоох кирбиппит ди. А, кстати. Ага, когда? Үчүгэй атын он күлбэт этэ улаханнык ханан. Мас кура илик буолан маннык наһаа улахан чиэллэр баппыллаа дии. Ол иһин үчүгдүк турбута, кыстаабыта. Онтон аныгыскы кыһыҥҥы буолан. Кыһыҥҥы буолан хабыс саҥа тутулуннаҕа дии. Онтон олорон эрэммит иһиттэн ханапаахалааппыт, уонна халыйбытын кэннэ жатаһаттан. Ото да ыламын герметиктан баран кырасклаас битим дии, үрбэ биир сылга. Туох туһунан ыйыталаһарбын? А, туох били синева туһунан туох эрэ вопрос баар этэ дии. Синева. Группаҕа хоруйбутун дьэ. Бу тоҕо мантыйын синевалааҕы ииндианы ми хартскалары Николаабытын. Аа, то хин бир туохха. Тена ая ая харина. Хана бар. Көстөр күнгө көстүбэ сергетин. Ол онну көстөрө болу дьаан кэннигэр. Онну кэлбэх буолбатах ата дьигинэ. Төрөмөрө. Относительно да. Бу. А. Була-була олох көрө-көрө. Аха. Онну элбэх буолбатах этэ. Ити бар онно. А, ол үөһэ. Аха, ити бар, ити бар. Оны үөһэ бааллар те, хосторго. Оны, аха, хосторго онну кэлэ. Антисептиктаабытын дуу или хопту? Бээтинэн турар дуу. Хо хоппудум. Тугун хоппукуна? Тух эрэ синеш тутуохту диэни хоппудум. Тугу? Улаханнык маҥхайбатаҕа. Отон баш тохтулар ибатаҕа дии санаабытым. Лаахтаабыккыт Тоох бэйэтэ бэйэтинэн турар буолбаста. Тоҕо эрэ бу манна олох илиим тиийбэт. Кутта хайыыбын сыыһа оттенок булан кэбиһиэм диэммин куттанабын. Хосторго ин таах туу барын краскалыахпын хөп ай ким да көрбөт диэн бараммын. Бу манна кирдээт кытта көстөрбүт да дьэ ол иһин. Обдуманно токуйдаан баран. Отон хайа токуйдаатым дьэ уже барта араҥа. Отон бэс иник буолар буолаа дьэ араҥастыйар буолаа дьэ. Ол иһин от күөх өҥү талбытым. Сочетаешься гына. Уонна бу Лена, Лена аҕыс саастаах, Лена розовай, сиреневай. Улаханнык уларыйбатах быһалаах Лена хоһо. Лена хоһо улаханнык уларыйбатах. Билин улаата түстэҕинэ атын өҥү сөбүлүүр булаан оттон баҕарарынан эмиэ уларытар буолаахтыы. Эмэ элэ курдук ыскааптаах, элэ курдук оронно, онно туруок аҕам столлаах. Кумааҕынан оҥороллорун наһаа сөбүлүүллэр дии. Кумааҕы косметика, Кумааҕы А4 папкалаҕын, онтуган айах временно уже бүтээҕ. Коля хаалары оҥорор, кыргыттар косметиканы кырыйаллар. Димуска эмиэ кырыйар буолбута онон да. Хас биирдии оҕобутугар бу маннык бэйэтэ бэйэтин эрэ пространствота бэйэтэ бас билэр сирэ баар буоларын баҕараммыт. Баҕаралларына. Уну ааны хаптан баран онтун уединяйся да гыналлар. Совместно иҥ хос диэн улах хайаабатахпыт дьигинэн бу икки улахан хос буолан хэбитэ булаадьы уолаттар уонна кыргыттар киэннэрэ диэ. Онно иһин биир мин бэйэм булаана бары кыргыттар этибит. Уонна биир хоско олорор этибит, этиһэр аҕай этибит. Ол иһин лучше кыһыры-кыһыры бэйэм иһирдэригэр баран олордуннар диэн дии. Уединение иһин биир наада диэн туспа хостоон олорбуппут. Эмиэ аҕыс квадратный метр хостотун бары биир размердаах. Билигин дьиэ туттуон баҕалаах дьоннорго тугу сүбэлиэххитин сөбүй? Именно туох туһунан? Ну, в плане планировки игин диэби курдук холобура. Биһи былаана планировка оттон токуйдуурбутугар наһаа улахан дьиэ баҕарбатахпыт. Тойхо бюджеппытынан да тахсыбай этэ уонна биһиги кыһыммытыгар все-таки условиябыт суровай буоллаҕа дии. Оттуохха наада дии. Ол иһин наһаа улахан дьиэни баҕарбатахпыт уонна хас биирдии оҕобут хайаан да хостоох буолуо дии санаабыппыт. Онтон дьэ уопсай советтары иһиттэххэ улахан гостиная игин диилэрбит да дьэ улахан аһыыр иһир ити элбэх оҕолоох дьоҥҥо мустар дьоҥҥо ин конечно ол самый важный буолар хэп улахан Индивидуальный да чон ити. Индивидуально от заказчика зависит. Онтон буллаҕына студент ин дьоннордоох диэп буолан буллаа дьэ Улахан оҕолордоох ин дьоҥҥо Аха, улахан оҕус хос наада. Наада. Аха, тойха аҕалыхтара дьэ, аҥардара нигин диэ. Ни кып-кыракый хоско батаһыдар эми хайдахара болуо диэ. Кып-кыракый индон тугдара. Ол иһин ол онтон чисто индивидуально от потребности. Биһиги бэйэбит потребностьпытытан көрөммүт, наһаа улахан буолбатах, дьэбит улахан буолбатах. Такой компактный домик, уонна хас биирдии метрэтин туттар курдук гына коридора оһох. Вот. Коридорга олох бесполезная площадь тиһаныбын сеп, онон хостон хоско таххан иһэр курдук планировкалаах оҥоро сатаабыппыт. Биир даҕаны метрэ маннык хаалбатын курдук гына. Потому что коридорга наһаа бэх квадратный метр үтэн хаалар, онтукон тутуллубат, көстүбэт, индиэппиттэр. Уонна оттоҕун кыһын туттубаккын, уонна хас биирдии квадратный метрин тутууга хаччыллаа дии. Ол иһин олох бартын туһанарга диэн коридор оҥоро сатыыллар эбитэ буоллар, уонна оҕолорун барыларын төһө да кыра буоллар хостуу сатыыллар эбитэ буоллар. Онтон били икки этээстээх дьиэ олорор дьон тугу сүбэлиэххит этэй? Мин санаабар участоктан зависит ээ. Кыракы участоктаах буоллаххына, биир этээстээх туттаххына, уонна элбэх буоллаххына, участогын барыта дьиэ булаалар буоллаа дии. Биир улахан участоктаах буоллаххына, конечно, биир этээстээх туттуоххун сөп. Только у тебя расходы возрастают на фундамент, на крышу дии. Быдан накладной буолан тахсар, чем икки этээстээх тутарга. Икки этээстээх куһаҕана диэн чалаатына кырдьаҕас дьонноох буоллаххына, иккис этээскэ кинилэргэ хос оҥорбот буолаан дьэ атахтара сылайаар дии иде маннык эрэйдээх ол ону сүрэҕэлдьиир буолахтар эдэр дьон буоллаххытына оҕолордоох буоллаххытына икки этээстээҕи туттар быдан ордук дии аҕыйах даҕаны миэстэни ылар уонна быдан кыракый расход на фундаменте на крышу буолар. Билигин буоллаҕына, отон дьэ иһин көрдүгүт бытта. Билигин буоллаҕына учаастакпытын көрдөрөбүт. Учаастакпыт 16 сотка. Дьигинэн элбэх миэстэ бар, элбэҕи былаанныыбыт, элбэх постройка тутуохтаахпыт. Ону билигин былааммытын кытта кэпсиэхпит дии. Онтон веранданы көрбүтүн. Верандабыт тохтолоруйда суох. Кыратык буоллаҕына кэтит гына оҥорбокко дии саныыбын. 2 метр эһэп. 2 аҥаар метр эбит буолар олох идеальный буолуо этэ, барыта батыа этэ, остуолга ин олорорго комфортный буолуо этэ. 3 метр уже наһаа улахан, бесполезная площадь буолан хаалар диэммит. Аха, 2 метрэ ханна эрэ некомфортный соҕус, баар кэнники бириэмэ улаатыннаран биэриэхпит. Улаатара чэпчэки буолаа дии, көһөрөн биэриэхпитин наада. Бу булаана верандабытыгар да. Верандабыт муостатын буоллаҕына бу ошибка буолан хаалбыта. Дьигинэн темно-серый болохтаах этэ. Ону ити строительный мирдарга колеровкалатаарыбыт. Кинилэр мана халлаан күһү оҥоро эспиттэр этэ. Ону баскыһыанньа буолбут этэ, баскыһыанньаҕа үлэлиэх охтаахтар этэ, нардахтар кэлэллэр этэ, ол иһин буолун диэн баран халлаан күһүнэн краскалаан көспүтүм дьэ. Ото ол краска буолбатах, бу атын, бу уже малярстартан ылбыт. Аха, ол онно, онно уже халлаан күөх оҥунан ол иһин краскалыы сылдьабыт. Бу аһыыр сирдээхпит, остуол, олоппостор тураллар, олоппосторбут Подвенский диэн сурук купила. Бу ыһылга туох ылбытым, Билмартан, маннык скамейка, ыламмын краскалаабытым, маһынан атыланар этэ. Онотон бөттүтүгэр просто хачыл. Бөттүнэн ыһыдьааччыбыт сайын. Ити дворга таххар буолан, итинэн бассеймыт турар дии. Ол иһин, билин уже ыллахпыт бассеймытын. Онтон халаас син үһэ тахсааһына хайдайда? Биһиэхэ тахсыбат этэ тоҕо эрэ. Тахсыбат да? Валентина хаме тахсыбат диэн. Тоҕо эрэ наар миэхэ дии хоруйаллар. Мен хаабар ити от стен зависит ботахта. Сип панеллерге наһалас буолуохны бүне. То тохсан эмес зависит була. Түн солнечная сторона. Энергия фактортан буолла. Да. Фактор да. Үһэ тухут аҕайаҕын өссө радиаторгыт. О. Оннук. Мир уже да, практически. Натяжной потолок таахпыт инде. Ол иин химби тутара буолла. Аа, оннук бол. Отун хайдах фактордаах, ани хайдах даҕаны эһиэни точно такка уһуоҕа, эһиэн хөрүүн буолуон диэн эппиппит. Плай пол туһунан вопрос. Холотация холобура дьон кэлэр сөп, кэлэн бараннар уонна ну финансан реально эйине тиийбэт холобура кайан диэбит да. Эн хөбүлүүр дьиэҕин туттуоххун баҕараҕын аҕай, но холобура теплый пол баҕарабыт тимур. А это уже с ламинатом, с кафелями примерно 400 тысяч курдук болар холобура. Абилден тахсар стяжка. Ну, если по балкам оҥоро буолах, по грунту дешевый вариант оҥоро буолахына, да, можно, но это опасно. Но холобура теплый пол надо до сохту, санаатыгар холобура. Биһи оҥоруохпут этэ. Бюджеппит тиийбэт буоллаа дии. Ол бириэмэҕэ хэп. Уонна буоллаҕына мустубут тыласе. Пирог туһунан хаста да кэпсээбитим дьэ маннык обустройстволаах буолуохтааҕын диэн хэп. Биэни хылаас холобур атахпыт томмо деген. Атах anya хыдьабыт мин вообще тапочка кэппэппин холобур хэп. Ыалдьыттар эрэ кэлэр буолан наскыланным диэбит курдук диэбит. А так буллаҕына ким эмиэ киһиттэн зависит барда киһиттэн тутулуктаах. Куталлаах буолуо мин санаабар. Теплый пол. Потому что теплый пол относительно тутуллан хаалаабыта билиме кыра билиме астаҕа дии. Олор ол бион сыл, 70 сыл, 100 сыл туруо диэн ким даҕаны эйиэхэ эрэннэрбэт. Отон даже оннук танаата суох. Опаснаһа диэн хайа баран халын хөптөн хайыбын. Ханан эрэ протечкалаах булааны биһи кыһымытар онтон тоҥон хаалар и приходится все отключать. Онтон батарейкалаах оҕо дьоннор уже көһөн баран хаалыктарын хөп. Кыһын от бардаҕына. Кстати, ник дьоннору билэбит те. Отопление тоҥон хаалдаҕын теплый полан дьоннаҕына это же тоже риски. Теплый поллаах буоллаххына обычно бастакы тээскэ уонна батарея туруорбаттар бытта ди. Хайаан да туруорухха наада дьаһаныыбын. Только теплый пол хим бир от протечек никто не защищенный. Оны тем более стяжкалана албыппылаҕына сразу булан ылбаккын бытта. Теплый полгун батарея курдук итии тиими турбакка. Да, акаамарга неудобно было, ипити боллаан. Да, улиһин радиатор хим бир турар. Хайаан да радиатор биһи условията бар болохтаах. Комфортный диэн болар. Да. Туох те? Туох тилери вспомогательный диэх. Онно плитка бастакы дэскин бартын плитка баар буллаххына плитка бэйэтэ холодный материал дии. Кини манна кылааска даһатан тыттахан хөрүүн болар. Ол иһин плитка тигиэхин баара буллаххытына, конечно, теплый пол обязательно. Ол иһин, если деньги позволяют, да, то можно сделать тиханыыбын. Но олох хайан да оҥороҕут диэн буолбатах. Оннук обычно да муосаны утепти гыныахха сөп диэн. Осайнан туох ландшафтный дизайн диэн биһиги туохпутар улахан хайдалыгар. Оннук эбитти. Республикабытыгар аха. Это туох куораттарга Москва, Сочи, Индия курдуктарга да ландшафтный дизайнердер барытын маннык оҥорон биһэллэр. Маннык предлагайдыл бат. Маннык оҥорохо, маннык оҥорохо, маннык оҥорохо. Хата биһиэхэ сайда илик эбит, оннук сайдара буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Биһи токуйдуубут холуора да, туох турарбытын. Примерно бу бассейммыт турар да, бассейммыт нара түтүгэр летняя кухня, мангальная зона буолуохтаах да. Ол учаастакпыт ортотун диэки баанньык тутуохтаахпыт. Чэ, ник курдук. Плана, бэйэ планы булаппыт. А так оннук предлагайдыы дьоннор бааллара буллар. Наһаа үчүгэй буолуо этэ. Дорожкаларга тротуарнайдар бу манан бараллар диэн. Уже былаанныыр былаан чэпчэки ону. Аха. Ити мас быт түтөр шүйдүк үүнэр. Бу мас күннээххэ үүнэр, бу мас күлүккэ үүнэр. Ото наугад ылбыппыт ти, маны сирень олордууппут. Ча барахсан үүнэр ини диэн баран барыта бар. Маннык күнүн хайдах дьарыгын билбэт буолахпыт ти. Олин үлүбэй таахан диэбит курдук. Ландшафтный дизайн диэн баайдылар наһачы ботон ландшафтный ботах тохчин. Планировка участка. Планировка участка була ди. Ландшафтный дизайн дииллер это. Да. Ол ландшафтный диэн те болун. Ник болун. Аха. Бастаан манна детская зона этэ. Онтон токуйдаан бараммыт дьиэбит иннигэр оттоох тохтоох эйгэ болун нимитэ. Аха, оппут инен эрэ үүнэр буллаажы бат сыпка була барыта. Ол иһин детская зона бутун бүспүт үннө көһөрөн кэйсүппүт. Ону быһылга Егор кыра оҕо дьиэбит оҕоломмута. Аа, чубай. О, Холобура, котельная, если гаражка турар буолаана төһө разницалаах эбитий? Чем, чем дьиэҕэ турардааҕар. Холобура, сылаас потерятыгар, либо удобство чааһыгар. Котельный, опционально котельный дьиэҕэ туруох таатиһан Котельная, само название говорит, да, котельная. Киһи хос комната влади. Ол иһин туспа туруохтаах диэн или гаражка, или туспа тутуллан Помещение. Помещение. Потому что насос тыаһа, да, котел, ол же котел тыаһа, барта атынга туруохтаах диибин. Дьиэҕэ тыас ус хоппуохтаах. Онто ол в плане потери тепла, конечно, биир туох билиҥҥи араас аныгы технологиянан да полистирол араас утеплителлэр бааллар, хамнаҕас да утеплителлэр бааллар. Хайдах баар утепляйдааҥын тугун потерятын биир минимизируйду Оны түргэнник хүрэр була дьоно сускуттан хайаат. Уонна ото, конечно, эрэйдээх этэ бастакы хылбытыгар, тойохо маннык тымныйар саас хылыйар тымныйар котелгун регулировкалыхха наадабыта де. Оны тахсар буоларга туох умный дом установкалааппыт. Оны бэйбит онун регулировкалыыбыт. Ол манаабаппыт. Если тухары буоллаҕына сразу сигнал кэлэр. А так мин отдельно баҕарбытым. Онотон дьиэҕитигэр газ киллэрэр буоллаххытына Чэ туруорукка сөп дии. Биһи дьиэбитигэр газ киллэрбэтэх буолахпыт дии. Газовай плитканы сөбүлээбэппин, газовай наһаа куһаҕан сууйарбын сөбүлээбэппин, наһаа бытааннык буһараар игин. Индукция саамай үчүгэй. Котельнай биһиги олох хоруйан онно туруорбуппут. Тоха газ, газ маннык стояга маныаха дуу кэлэригэр эмиэ расход буоллаа дии. Ол иһин онно хааллын диэбиппит. Онотон хас 12 метр да гараж расстояние диэбитигэр дылы. Аха. Уонна былааны бу уубут эмиэ онтон кэлэр дьэ. С отоплением кэлэр буолан уубут иник тоҥон хаалбат. Бары бииргэ кэлэр булахтара дьэ. Вот. Септик чааһыгар хайдах эбити билин, осайын точная информация били төһөҕө обороллору билин септиги. Сейчас үс тыһынча. Төһө да баар, хоть 2 куб, хоть 10 куб, хоть Уоннаах. Уоннаах и төһө разницалаах кыһын сайын диэн туолара. Биир таһырдьа уу куппаппыт ээ. Ол иһин баҕар сайын отто таһырдьа таххаҥҥын муоста уһуйан баран ыһарым буола баар тухары разницалаах или таһырдьа душтаах буоллаххына. Прям неощутимо. Биһи баанньыкпыт да душпут суох ол иһин оннук расход. Ну, холобура ыйга эн хаста оботтороҕутуй? Хас ыйга хаста? Ыйга биирдэ буолу. Кике биирдэ. Тон уу аҕалааһыннара төһө эрэйдээҕи үчүгэйдик аҕалаллар да бодобос. Биһи постоянно ыҥырар киһилээхпит. Киһи холоро бүтээрин Знакомайбыт. наҕана биһибит кэлэн кутан биһэрбэт. Онно ти умный домнаахпыт дии. Эмиэ тахсыбаппыт бэйэбит. Маннык бэйэтэ холбонор, маннык куттаҕына маннык сигналлыыр. Сирена тыһы. Ол иһин арааран баран бэйэтэ кутан баран баран хаалар. Э, даже дии. Аха. Ол иһин умный дом наһаа үчүгэй олох. Уонна бу билигин поездкаларга им барабыт дии. Дьиэбитигин хаалларарбытын куттамаппыт. Ойоха видеокамералардаахпыт. Уонна Бу датчик холобур булааны манна янан турар температурный датчик бар һэ. Ону күн көрбүтүгэр дьэ киһибит сарылаа да сарылаа дии киһибит буола. Эрий-дэрий миэхэ мин туох буолла баһар буола тохтунен куттаммытым аҕай. Оказывается күн көрбүтүгэр ылыйдаа дии барахсан. Онно мин ылыйдым диэн эрий-дэрий буолар буоллаа дии. Пожарный сигнализация турар, гаражпытыр эмиэ турар, датчик утечки газа бар, протечки воды индиэби куду барын туруоруккутун сөп. Спокойно бараҕын уонна ханна баҕар. Кыһын эмиэ ити аҕайах күн дэриэбинэҕин тахыххын баҕараҕын дии эмиэ хаалларан баран барыаххын сөп. Тойхо случай чего бартын биллэрэн иһэр. Датчиктарын бары үлэлии тураллар. Ити туһунан олох туһалаах, олох спокойно сылдьаҕын. Туох чэй курдук да, казалось бы, сүүс сыланара тө балаҕаҥҥа олордохпут. Билин сайды за комфортность мин олох онно хайы. Билин сүбэ вирус үйэҕэ араас туохтахан эмлэр. Инстаграмҥа уотах Пинтерестка. Пинтерестка. Скриншотам. Кыһыны баҕа токуйдаан бараммыта. Дьиҥэ былырын тутулан хаалаабыта. Да быйыл хайым дэрдибит. Оҕолорбут бу манна уоттаах, розеткалардаах, да уот тардыбыппыт. Уоппутун буллаҕына үөһээн тардыахпыт диэбиппит Маша үлэспэтэҕэ. Оны токуйдаан баран бу сиэрэ хаспыппыт. Сир аннынан барар. Трубка иһигэр уган бараммыт, пластик турбаҕа уган бараммыт туппуппут. Иһигэр розеткалардаах, лампалардаах, да. Оҕолор телефон дааны зарядтыылларыгар, лампа да иилэллэригэр диэн. Сайын оонньуулларыгар үчүгэй. Оонньуулларыгар бээрэ эмиэ дьиэбит оҕото. Дьиэбит курдук кырааскалаан кэлсибит. Бу өттүгэр дальше детская площадка бар. Батутут өттүгэр туох порохтаах летняя парковка. Лата навес. Навес курдук Оны бетонный. Массыына турарга Күҥҥэ турбатын курдук. Наһаа курдук. Батуткутун хаскаллыгытый да? Батуппутун хүрбэ биир сылга ылбыппыт. Хүрбэ биир сылга түөрдэн хас эрэ тыһыынча этэ. Индээбэппин. Билигин үрдээтэ буолуо. Билигин алтыонча буолбут. Туонча буолбут билбэппин. А так ити оҕолорбутугар маннык оҥоро сатыыбыт барыта. Кинилэргэ оонньууларыгар, улааталарыгар, өйдүү саныы сылдьалларыгар, Бэйэбит детскай мечталарбытын хайыыбыт. Толоробут. Тохтор оҥораатыбыт. Оҕолорбутунан хайааммытчы биһиэхэ баар буолуон дии. Тоҕолук бэҕэ оҥорбуппут эми. Детская площадка. Эхо детская площадканы атыласпыппыт 100 подарков. Маннык каталог каталогтаахтар. Онон маннык тааланулар. Ата краскалыгы инник хайаабытым. Наһаа барда халаан көх болу диэн серия оҥорбут. Атыыккаҕытыгар төһөнү куттугутуй да? Бастаан туох строительный мусор куппут. Ол үдүгэр была речной кумах. Примерно ол үрдүгэр Килдямска. Онтон тахса массына куппут улахан 18 куптаах КамАЗтар улахан массыналар Китай Ол иһин бир наһаа элбэхтэн инче барбыта барбыт. Аха. Бу манна даже отсыпкаларбыт элбэх паайа барбыта ди. Бу бу кыракый площадка булла ди. Бу таһа хытар ди. Килдям. Бастаан отсыпкалаан бараммыт ууран киирэн барбыппыт. Дьиэни оннук кымматтар эбиппит да. Туттуон баҕалаах дьоҥҥо туох түһү билэтибитий? Холобура, күүстээх аналаах улахан наада. Главное сыаллаах-соруктаах улахан. Бэҕэр сыал турурдун, маны оҥоробун диэтин онтон оҥорон оҥорон киирэн барыахха. баһараллар вопростар Кыратык тулуй түһүөххэ наада. Бэйэ-бэйэҕэ тулуурдаах буолуохха наада, поддержка наада. Уонна компромисска барыахха наада. Компромисска барыахха наада бириэмэтигэр.